Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Seyf ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsüm Halilova ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Hayırlı aqşamlar. Endi adet üzre bu studiyada Seyf ATR marafonını keçirmege mecburmız. Demek, böyle çeşit Qırımda olğan haberlerni qaplap almağa Çaremiz şimdi yoq, onıñ içün şimdi özümiz böyle bir yardımda muhtacmız, bizlerni qurtarıñız dep muracaatnen sizlerge bulunamız. Akimiyet şimdilik bizlerni kene de eşitmey, amma telekanalımız, mına keçken blokta da aytılğan edi, endi Avropa parlamentine ve Avropanıñ, demek, ğarp memleketlerine muracaat ettiler, demek, olardan yardım sorayıq, bizim öz ükümetimiz yardım etmese, olar endi yardım etsin dep, böyle resmiy şekilde endi mektüpler em elçiliklerge, em de akimiyetlerge, ükümetlerge böyle bir mektüp yollanıldı. Ve yayınımıznı, şimdi añlağanıñızğa köre, qırımtatarca alıp baracamız ve böyle bir qayğılı haberden, 83 yaşında olğan milliy areketimizniñ faal iştirakçisi İzzet ağa İzedinov bugün vefat etti. Kovid 19 hastalığı ağırlaşması neticesinde cenaze merasimi yarın saat on ekide Abdal mezarlığında keçirilecek, onı birden aytamız. Ve İzzet ağa aqqında bugün laf yürsetmege isteyik, musafirlerimiz Qırımdan bağlanacaq. İzzet ağanı hatırlasaq, on üç yaşında olğanı vaqıt, sürgünlikte daa yaş bala edi, mektepke barğanı vaqıt, Stalinge mektüp yazğan, ne sebepten bizim halqımıznı Qırımdan sürgün ettiñiz, deral qaytarıñız dep, amma yazıq ki, bu mektüpni poçta hadimi alıp oquğan da mektep müdirine barıp bergen. Mektep müdiri ise İzzet ağanı çağırıp müdir odasına ve yahşılap köteklegen. Bundan soñ İzzet ağa bir ay devamında mektepke barıp olamağan. Ve bundan soñ da İzzet ağa toqtamağan, o, bir qaç yıldan Voroşilovqa mektüp yazğan, aynı talapnen, Voroşilov ise aynı böyle demek, Üküm bar, qırımtatarlarğa Qırımda yerleşmege yasaq, dep bildirgen. İzzet ağa yaşlıqtan añlay edi ki, bir insan, demek, özü alıp yapmasa, kimse yapmaycaq, onıñ içün yaşayışınıñ soñki daqqalarına qadar İzzet ağa er vaqıt milliy areketimizde edi, köre edik onı er bir mahkeme toplaşuvlarına çaresi olğanı qadar barmağa tırışa edi, Qırım birdemligi toplaşuvında er bir toplaşuvda iştirak etmege tırışa edi ve er vaqıt böyle özü 83 yaşında olğanına baqmadan kelip mabüslerge qol tuta edi, milliy areket aqqında tarif ete edi ve er kezni çağıra edi birleşmege. İzzet ağa İzezinov qırımtatar halqınıñ tarihında öz halqına sadıq olğan bir evlât olaraq er daim hatırlanacaqtır. Şevket, bilesiñ, men keçken yılnı hatırlayım, aynen bu künleri keçken sene İzzet ağa İzedinov bizim studiyamızğa telefon açqan edi, çünki keçken sene de biz aynı böyle maaliy problemler ile qarşılaşqan edik ve İzzet ağa İzedinov bizlerge er daim özüniñ destegini bildire edi, er daim yapqanlarımız aqqında bazı bir yerlerde tenqit bile ete edi, şahsen Meni tenqit ete edi, işte, mana, qızım, böyle yapma, böyle yapmaq kerek, ya da böyle aytma, şöyle aytmaq kerek, ya şiirler meselesinde, işte, eserler meselesinde mana bir çoq tavsiyeler bergen insandır, til meselesinde mana bir çoq şahsen tavsiyeler bergen insandır. Oña olğan bizim, misal, misal, ürmetimiz ve sayğımız, men eminim, halqımızda da büyükten büyüktir ve o er daim bizim qalplerimizde qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçisi, veteranı ve öz halqınıñ sadıq evlâdı olaraq qalacaqtır. Alla rahmet eylesin, mekânı cennet olsun ve onı bizden daa yahşı tanığan şimdi Bekir ağa Mamut bizle canlı bağda, Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırım gazetasınıñ baş muarriri. Bekir ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bekir ağa, İzzet ağa siziñ hatırañızda nasıl qaldı, nasıl insan edi? Men İzzet ağanı Taşkentte 80 seneleriñ soñundan beri tanış olğan edim. Soñ anda köçüv, bizim halqımıznıñ bu aviabiletler, konteynerlernen bağlı bir komitet meydanğa ketirilgen edi ve biz bu komitetniñ işi yüzünde rastkelgen edik. İzzet ağa çoq faallik köstergen edi bu saada ve şu ağır yılları insanlar isteyler Qırımğa acele barmağa, yükleri bar, köçürmege. Amma, ebet, er yerde qalabalıq, añlaşmamazlıq ve bu vaziyette, mına, men şaat oldım, nasıl İzzet ağa oña muracaat etkenlerine, etken vatandaşlarımızğa qolundan kelgen yardımını tırışa edi yapmağa. Soñ, ebet, biz yaqınca tanış oldıq ve men bu insannıñ başqa çizgilerini de kördim ve tanış olğan sayın men onı maña bir ağam kibi oldı ve çoq samimiy insan edi. Ebet, çoq milletni sevgen, er vaqıt nasıl tedbirler olsa, Mına 90 seneleri, 98, 99da bu yürüşler, bu, bilmeyim, kötekler, şturmlar, bularnıñ episinde o böyle bir cesürlenip yüre edi, qoşula edi, qatıla edi. Ebet, Milliy Qurultay delegatı edi. Oña aytmaq kerek ki, o, bizim mına bu ekinci Qurultayın meydanğa ketirgen insanlar Teşkiliy komitet, anda em üyken nesil, em başqa yaşlar, bizim, biz olarnıñ episini endi yahşı tanıymız, o tarihqa kirgen vaqialar. İzzet ağa bu işlerde çoq faal iştirak etken edi ve bir sıra soñ bu delegat, bu qurultaylarnıñ ekinci, üçünci, dördünci qurultaylarnıñ delegatı olğan edi. Soñ, bilesizmi, özü azçıq bir çetleşti, kördi, Qurultay işlerinden çetleşmedi. O kördi ki, endi Qurultaynı başqa seviyede teşkil etmek kerek, mına bu kütleviy, gizli, doğrudan-doğru saylavlarnı ötkerme ve o vaqıt Merkeziy saylav komissiyası qurulğanda o onıñ çoq bir faal azası olğan edi. Ğaliba, atta birinci kere o mına bu beşinci Qurultay saylanğanda reisniñ muavini de olğan edi. Soñra da mına bu şimdiki reisimiz Zair bey Smedlâ ağa da o komissiyanıñ azası olıp, çoq büyük bir faallik köstergen edi. Ve bilesiz, işke kelgen kibi edi. Bizim gazetimizde de o başından mına soñki künlerinece, daa mına 26 yanvarda hastahanege tüşmezden evel kele, o da Sanki dersiñ iş, işine kelgen kibi kele edi. Biz onı saya edik, bizim resmiy gazetimizniñ etrafında öyle keñeş, cemaat keñeşi olmasa da, lâkin biz onı öyle bir cemaat keñeşiniñ bir reisi kibi saya edik. Çünki o er vaqıt bizim işimiznen meraqlana edi, mesleatlar bere edi. Qanda olsa da gazetimiz içün teşviqat ete edi. Bunıñnen beraber mına Elbette, siz şimdi aytıp keçtiñiz, ATRniñ de pek diqqatlı seyircisi edi, er vaqıt qol tuta edi, er vaqıt qayğıra edi, er vaqıt açuvlana edi, açuvından patlaycaq edi, ne içün böyle qol tutulmay dep, ne içün yardım etilmey dep, ne içün böyle bir bizim böyle bir müim saalar böyle bir, ne deyim işte, böyle bir bıraqılğan kibi desteksiz qalmaqtalar, yani eñ evelâ maddiy yardımdan. Bu işlerin pek, pek qayğıra edi. Pek göñüline, yüregine yaqın qabul ete edi. Onıñ bütün ömüri kerçekten de mına qararnen bir on sekiz, on doquz yaşından başlap milliy areket içinde keçti ve soñki derecege, bilesizmi, o nasıl bala kibi quvana edi 2004 senesi, mına bu portaqal tüs inqilâp olğanda, o barğan anda dirijabl ge bayraqlar yapıştırılğanda degen, bu bayraqsız köterilseñiz, men onı özüm tüşüririm dep. Bizim milliy bayraq mıtlaq olmaq kerek dep, bizim milliy bayrağımıznıñ bu nasıldır bir böyle bir avağa köterilgen topuzğa balaban bayrağımıznıñ ildirilmesine sebepçi olğan edi. Öyle bir pek israr edi, pek laf etmeye bilgen, özüniñ fikirini ögge sürmege bilgen öyle insan edi. Soñ mına men ayrıca aytmaq isteyim, mına bu 14 senesi vaqialarıñ, bu deñişmeleriñ onıñ içün, bilesizmi, bir şahsiy facia kibi oldı. Pek ağır qabul etti. Onıñ içün can göñülden bu, mına bu teessüf ki, bu taqipler, mahkemeler olsun, Ahtem. Çiygoz olsun, İlmi Ümerov olsun, bizim avu balalar, qaysıları büyük-büyük müddetler aldılar. Bütün bu mahkemelerge, birinci instantsiyasına, ekincisine de qatnap, soñ bizge kelip tariflep, qolundan kelgen mına bu on kümüşlikler toplanğanda yardım etmek, bu pek, pek bu şeylerge pek qoşulğan edi, pek, pek qatılğan edi. Sanki bilesizmi, bir 30-40 yaşında bir qırcıman yigit kibi. Asıl da yaşını sezmey edi. Biz bilesizmi, mına bu, bunı men pek qayd etmege isteyim, biz oña ayta edik, İzzet ağa, siz, mına bizde bar edi öyle efsaneviy şahs, Mustafa Halilov, 100 yaşına kelip 97 senesi keçindi, onı 100 yıllığın biz Milliy teatrde qayd etken edik. Ana, siz de öyle bir insan olacaqsız, qısmet olsa, özüñizge muqayt oluñız. Ve biz siziñ, ebet, ebet, dey edi, mıtlaq yaşacam, men ebet, 100 yaşınace men milliy arekette mıtlaq olurım, uyağın endi Alla bile dep, öyle laflarımız aramızda çoq yüre edi. Çünki o pek tendürist edi, mına, üç yıl evesi, mına 23 fevral 83 yıllığı olacaq. O, bilesizmi, öyle bir oyunlar toşuy edi, öyle bir haytarma oynay edi, dersiñ o, kerçekten de bir 30-40 yaşındaki bir yigit kibi, öyle bir sekirip oynap, pek şeñ, pek bütün milliy nemiz bar, avalarımız, yırlarımız, tarihımız deyik, işte, insanlarımız, episini o pek, pek seve edi, pek ğurur seve edi, seze edi. Tilimiz olsun, o dey edi, biz kibi millet başqa, pek öyle bir milletçi edi, amma o özüniñ milletini öyle bir seve edi ve birinci yerge qoya edi ve bu hor olğanın pek öyle bir, ne deyim işte, bu bizim, biz, amma biz pek qaraman milletmiz dep, öyle bir kimerde bizge meraqlı faktlar tapıp ketire edi. Mına, biz yazğan edik onı, şaşıp-şaşıp, soñ Refat ağa Appazov ğaliba onı tasdıqlağan edi. Bu İzzet ağa bizge ketirgen edi o tarihni ve gazette yazdırğan edi, nasıl 62 senesi mayovkasında Amethan Sultan bizim halqımıznıñ aqaret azçıq bir tiygen Gagaringe bir yahşı etip bir şamar endire. Mına buña oşağan meraqlı vaqialarnı toplay edi, olar bir efsanege oşay edi, amma onıñ onı tarifleme, olar episi öyle bir kerçekleşe edi, oña inana ediñ, çünki o aqiqatke, aqiqatqa oşay edi ve o da soñ tırışa edi başqa bir menbalarnen bu bu bizim keçmişimiznen bağlı qaraman öyle bir saifelerin tasdıqlamağa. Bekir ağa, şunı soramağa isteyim. Bekir ağa, mına siz İzzet ağa İzedinovnı çoq yaqından tanıy ediñiz ki, o zaten Qırım gazetasınıñ faaliyetinde. Allo. Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız, ğaliba, birisi telefon etedir. Daa bir kere Bekir ağa Men İzzet ağay hatırlayım, o mında Kiyevke kelgen edi, 2018 senesi Kiyevde, bu Mustaqillik meydanında degil de, Sofiya meydanında 18 mayısqa bağışlanğan hatıra tedbirleri keçirilgen edi. O vaqıt Nariman ağa o trende doğulğan edi. Olar beraberlikte kelip studiyada bazı böyle bir fikirlerini aytqan edi, duyğularını, böyle Ukraina akimiyetine olğan itirazlarını aytqan edi. Bekir ağa, Bekir ağa, mına şimdi hatırlayıq da, İzzet ağa 2018 senesi mında Kiyevke de kelgen edi, Kiyevke de mında 18 mayıs matem tedbirlerinde iştirak etken edi, ondan soñ studiyamızğa da kelgen edi. O vaqıt 81 yaşında edi, buna baqmadan, demek, böyle uzaq yolğa çıqıp, Ve er vaqıt böyle tendürist edi. E, şunı soracaq edim, mına siz onı yaqından tanığan insanlardan biri ediñiz ki, o Qırım gazetasınıñ faaliyetinde de bir rol ala edi, er daim siziñ yanıñızda, bilmeyim, gazetağa özüniñ eserlerini ve ilâhre maqalelerini yollay edi İzzet ağa. Mına şunı soracaq edim, siziñce, o bizlerge, yani gençlerge, nevbetteki nesilge angi bir miras qaldırdı, yani qırımtatar halqınıñ Kelecegini, bizim kelecegimizni nasıl körmege ister edi? O, kesen-kes bizim milliy muhtariyetniñ tarafdarı edi. İç bir şartsız. Onı er vaqıt, er yerde ayta edi. Bizim maqsadımız budır. Vatanğa avdet olğan soñ, bizim ve bu şovinist, bilmeyim, başqa bir çeşit pis bu küçlerniñ. Küçlerge nisbeten nefret tolu edi, çünki olar bizge bu meselede, bu çoq adaletli, tarihiy meselede, er ciyetten, uquqiy, adliyeviy meselede bizge ayaq çalğanları içün nete edi, şaşa edi, nasıl, nasıl mümkün de bizim halqımıznıñ öyle, böyle bir devletçilikten marum qaldırmağa. O pek arzu ete edi, o bizim özümizniñ cumhuriyetimiz olıp da ve bizim halqımız mında bu topraqnıñ saibi olıp, başqa millet vekillerinen, diasporalarnen diycem işte, olarnıñ arasında sağlam, sağlam insanlarnen biz til tapıp, demek, mına bu ileri böyle ve kibi Şarqta deyik, nerde dünyada olıp da bir böyle bir nümüneli cumhuriyet qurmaqnıñ ve Qırımnı da böyle bir militarizatsiya olmağan böyle bir çoq dülber ülkege çevirilmesini arzu etken insan edi. Ve bizim halqımız tarih boyunca o kesen-kes ayta edi, ebet, epimiz bu fikirde fikirdemiz, tabiiy ki, biz bu topraqlarnıñ, bu ülkeniñ evlâdı olıp, elbette, biz mesüliyet çekmek kerekmiz Qırımnıñ kelecegi içün, dep işte onıñ bu hususta fikirleri çoq mükemmel çoq qaviy, çoq aydın edi. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, biz ile bağlanıp, qıymetli hatıralarıñız ile İzzet ağa İzedinov aqqında paylaşqanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir ağa Mamut, Qırım gazetasınıñ baş muarriri biz ile canlı bağda edi. Şimdi bizge muarrirlerimiz aytqanına köre, Qırım gazetasınıñ muarriri Seyran ağa İbragimov, şair, biz ile şimdi canlı bağda. Seyran ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm. Seyran ağa, işte bugün böyle qara haberni aldıq. Şimdi Bekir ağanen subetimizni eşitkendirsiñiz. Siz şahsen İzzet ağa İzedinovnı nasıl hatırlaysıñız endi? Ne yazıq ki, endi keçmiş vaqitte laf etmek mecburiyetindemiz. Da, inanılacaq şey degil. İzzet ağanıñ qorantası sürgünlikte Menim anam, babam tüşken yerge, Taşkent vilâyeti, Akurgan rayonına tüşken ediler. Biz onı ondan tanıyıp, qorantalarnen böyle bağ tuta edik. Soñ Qırıma kelgen soñ, Qırımda biz ondan körüştik ve o bizim Qırım gazetiniñ azası desek olacaq edi, çünki er kün kele edi. Kelmese, haber telefon vastasınen soraştıra edi, nasıl vaziyet. İzzet ağa, ebet, vatanperver, böyle bir küler yüzlü, böyle tendürist insan edi. Biz oña er vaqıt şaqa edik, İzzet ağa, bu seksenni keçtiñiz, neçün, nasıl, bunıñ bir retseptini aytıñ da, bu nasıl siz öyle özüñizni saqladıñız desem, o dey edi, men saat beşte turam, ekigece çalış, yedigece çalışam, soñ azırlanıp şeerge çıqam, sizge baram, dey edi. Biz İzzet ağanen işte muarretten beraber bile kezintilerge çıqa edik, dağğa çıqa edik. Bu 80 keçse de, biz onı artınan yetiştiramaydık. O er daim ögde kite edi, bayırğa qarşı. Ebet, mına Bekir ağa aytqanı kibi, soñki sefer o muarretke keldi 26 çısla künü, fevralde, yanvarnıñ 26-sına. 28-ne maña telefon ettiler, ayttılar, İzzet ağa hastalandı, bolnitsağa tüşti. Bu künde men onen bağlanğan edim. Endi onı bir söz aytsa bile sesi qayırlıq edi, nefes, nefesini zor ala edi. Bolnitsadan telefon ete edi. Soñ ondan telefonını aldılar, çünki o laf etip olamay edi. Amma telefon etkenler pek çoq edi oña. Biz er vaqıt ondan tırıştıq bağ tutmaq, qorantasınen, torunlarınen kerek ilâclarını qıdırıp tap yetiştire edik, tek saqla, qurtarmaq içün. Amma bu taç marazı işte küçlü çıqtı, onı yeñamadı. Biz mıtlaq bu vaziyetten bu çıqar dep ümüt etken edik. İzzet ağanı hatırlasaq, onıñ anası yüzün keçip keçingen edi. Qarasuvbazar rayonında yaşay edi, Sarısuvda. İzzet ağa da er daim ayta edi, men anam yaşına yeterim dep. Çünki kenardan baqqanda kerçekten o öyle sezile edi, çünki 80 yaşına demez ediñ. Amma Tatası da onı bar şimdi Saq rayonında, o da 93 yaşında. Böyle tendurust, sağlam. Amma, aytam da, bu taç maraz hastalığı çoq küçlü çıqtı, alıp ketti. Onıñ niyetleri, böyle yapacaq işleri pek çoq edi. O muarririyetke kelgen sayın, Seyran, men şimdi Mustafa Selimov aqqında kitap çıqarmaq isteyim, o, o insan lâyıq kitapqa. O aqqında malümatlar toplay edi. Biz oña yardım ete edik elimizden kelgen. Endi onıñ peşinden yürip çalışa edi, men yapmasam, bunı kim yapacaq dep, teessüf ki, ana, bütün yapılacaq işleri qaldı. Ebet, acınıqlı al, bile inanılacaq şey degil. İzzet ağa aqiqiy vatanperver, Qırım insanı edi. Özüni de o qırımlı dep saya edi. Er bu mevzu boyunca özüniñ issesini qoşa edi. Yazda Şevket ağa Memetov İzzet İzedinovnen programma çıqarğan edi. Kerçekten de İzzet ağa bile tendrus, kadrlarda bile öz fikirlerini bile serbest yahşı seslendire ve İzzet ağa o vaqıt em milliy areket aqqında hatırlay, yaşlıqnı hatırlay ve şimdi de bizler toplaşıp areket etmek kerekmiz, dep ayta. Demek, böyle Biz, qırımtatarlarda şimdi nasıl adet, bir şey, mesele peyda oldı, şamata kötereler, qıçıralar, onen demek toqtay, kimse ne ariza yaza, ne bir imza topla, bir şeyler, o demek soñunace alıp barmaq kerek dep böyle ğayesini er vaqıt ayta edi ve bunen beraber o pek qayğıra edi, bizim yaşlarımız, devek ana-babalar balalarınen qırımtatar tilinde laf etmegeni içün. Keliñ şimdi İzzet ağanıñ izaatını diñleyik bu mesele boyunca, soñ subetimizni devam eterik. Mına bugün de men çoq qorantaları bilem, ana-babası eki laf bilmey, balalarından qazaqça laf eteler, rusça laf eteler. Bu masqaralıq, masqaralıq. Qanda barasıñ, soqaqtamı, ana trolleybusqa minesiñ, camiye barasıñ, ulân yaşlarımız qazaqça laf eteler. Bu masqaralıq degil, bu nasıl şey bu? Bize kerek, özümizniñ ana tilini unutqan adam Vetanını coya, toprağını coya. Onıñ içün bize aqıl toplap, o qadar aqıllı, fikirli balalarımız bar. Eger kerek olsa, ana rus tilini bilmey, episi ögrendi. İnglizce ögrenmege isteseñ, episi bileler. Başqa tilleri ögren. Ne içün de öz tilimizni laf etmeyler? Men bu işke şaşam. Aqaylar, bu masqaralıq bizim millet içün. Bize Vetanımızı köterip yerine qoymaq içün, Vetan içinde bizleri tamır halq dep tanımaq içün biz birincide özümizniñ tilimizni bilmek kerekmiz. Mana köremiz ki, İzzet ağa böyle yana edi ana tilimiz içün, bile şaşa edi ve kerçekten de masqaralıqtır, ana-babalar balalarınen qırımtatarca laf etmese. Seyran ağa, sizcesine bu vaziyetni nasıl bir deñiştire bilemiz, bile til meselesine endi keçsek? Tüzetmek mümkünmi? Men şimdi kene de qısqadan mına İzzet ağadan men çoq bilem. O büyüklerden büyük kibi edi, küçüklerden küçük edi, şaqa seve edi. Men oña er vaqıt em taciplene edim. Onı ömür arqadaşı rus qadını edi. Men deyim, İzzet ağa, çoqusı bir başqa qarışıq qorantalarda o tarafqa avuşalar. Siz, deyim, nasıl bu tiliñizni saqladıñız rus, rus qadınınen yaşap desem, bu insannıñ özüne, meni babam bile terbiyaladı, bu insannıñ özünen bağlı. Bu da bir til meselesiniñ bir nümünesi. Apayın da dualarğa qatnay edi, apayına da bizim tilni ögretken edi. Balalar da bizim tilde laf ete, torunlar da, mına biz mına bu hasta olğan vaqıtta pek sıq bağ, torunlarnen bağ tuttıq, onı hastalığı aqqında haber alacaq olıp, ana tilimizde laf ete. Ana o insan özü bir ana tilini saqlamaq içün bir nümünedir. Amma bugünki mına til meselesine keçecek olsaq, ebet, bu, bu eñ birinci özlüknen bağlı. Til meselesi bu, mına İzzet ağa aytqanı kibi, biz, bizde şimdi tilni yasaq kimse etmey. Bile keder etseler bile, ükümet taraftan keder etseler bile, mekteplerni qısqartsalar, amma til meselesine kelgende biz özümiznen bağlı, qorantadan bağlı. Bu yaşlarımızğa doğğan, doğğandan başlap bu tilimizni ana-baba sindirmek kerek. Amma teessüf ki, şimdi ana-babalar da, bita qartbabalar da endi altmışın, yetmişin keçken, teessüf ki, ekseriyeti balalarınen, torunlarınen rus tilinde laf eteler. Bu, ebet, acınıqlı al. Ya ne içün öyle ola, sizince? Yani torunlarnıñ añlamağanı sebebindenmi? Gülsüm hanım, bu, mına bu bizim sürgünlikte, mına bizim ana-babalarımız tilini saqladı sürgünlikte ve bizge aşladı. Sürgünlik tilini ğayıp etmedi. Amma bile, bile qorantalar pek az. Çoqsa a bu nesil, bu bizim ana-babalarımıznıñ nesili, mına Gülsüm senin qartbabañ. Anaña babaña til aşladı. A o nesil ketken soñ, onıñ nesilden endi böyle bir rus tilinden aşlanğan nesil kete. Olarnıñ şimdi balaları degil de, torunları bile doğa. Anavı nesil, bu, bu nesil eger tim mına bugünden başlap bu balalarımızğa ana tilini aşlasaq, oña kerek olacaq bir, bir-eki nesil keçmege de bizim balalarımız ana tilinde laf etsin. A bu, aytam da, mına altmışın keçken, mına sürgünlikte doğğanlar, teessüf ki, rus tilinde laf eteler. Çünki şöyle problem bar, mına biz taqip etemiz de bu meseleni ve misal, bar da öyle bizim halqımız arasında insanlar, olar dey ki, men añlayım, faqat özüm laf etip olamayım, siz qırımtatarca laf etiñiz, men rusça cevap berecem ve ilâhre. Dediler, men köpek dayım dediler. E, bir, bir devirden soñra, olarnıñ balaları olğan soñra, ösken soñra, demek ki, olar añlaylar, faqat laf etip olamaylar ve endi olarnıñ balaları ne laf etip olacaq, ne de añlap olacaq, e, qırımtatar tilini. Ve bu qırımtatar tiliniñ ölümi dege, degen böyle bir neticege ketirilecek. Men ümüt etem ki, böyle bir yaman, menfiy bir netice olmaz, faqat ne yazıq ki, böyle ketecek olsa, biz şimdi bu vaziyetke sürüklenemiz. Gülsüm hanım, mına bu ana tilin, ana tiline kelgende, mına çoqusı bize gazetanı neçün yazılmaysız desek, ATR neçün, baq, biz añlamayıq deyler. Olar eger tım alıp o añlamasalar da oqusalar, ya oqumasalar, olar bilmeycekler. Añlaşılmağan sözlerin adamda istek olsa, o luğatlardan qıdırıp tapacaq. Amma menimcesine çoq istek yoq adamlarda. Bularğa qolaylı rus tilinde. A o rus tilinde qonuşmaq qolaylı. Amma oqumasañ, mına bu eşittirüvlerin baqmasañ, meraqlanmasañ, saña içiñe siñmese o, ona bir aşlav olmasa ana tiline, bu küç mesele. Siz aytqanıñız kibi, ebet, bir acınıqlı netice olacaq. Amma til, mına İzzet ağa rametli aytqanı kibi, Til olmasa, kelecegimiz de yoqtır. Bütün er şey, milletniñ kelecegi tilnen bağlı. Ya nasıl tüşünesiñiz, mına gençlerni qırımtatar tilini ögretmek içün nasıl motivatsiya etmeli? Nasıl olarnı qırımtatar tili ögrenilüvine celp etmeli? Sadece mına bu ana til bilmelisiñ şekilde degil de, başqa nasıl bir böyle argumentlerni ketirmek mümkün siziñ tüşünceñizge köre, işte Tilnen meraqlandırmaq içün balanı, bilmeyim, gençni ya da endi esli-başlı insannı. Başta bir ana-babasında olmaq kerek bu til sevgisi. Ekinciden, ebet, ükümet taraftan, mına, özümüzniñ devletçiligimiz olsa, mına, cenkten evel bizim devletçiligimiz olğanda ana tilinde diger milletler de laf etedi. Bizim devletçiligimiz olsa, bala bağçaları eki tilde Er yazuvlar, arizalar, şeyler eki tilde, bizim tilde yazılsa, ana bala mecbur olacaq ögrenmege. Añlamasa da, sorap bilecek, çünki ona bir bir yerge bir ariza yazacaq olsa, onı bilmek kerek, qaysı tübüne ne yazmaqnı. Bu, ebet, devletçilik buna çoq yardım etecek, devletçiligimiz, inşallah, men eminim, olur devletçiligimiz. Amma biz mına bu neslini coyamız. Mına bu Til, mına İzzet ağa kibi, mına sizler kibi neslimizin biz coyamız. Mına balalarımızğa, evlâtlarımızğa biz bu tilin, amma bugünde bugün mına bu çeşit türlü kütleviy haber vastaları ile bu tilin siñdirmek kerek. Gece-kündüz aytmaq kerek tilin, til meselesini balalarımızğa. Amma ebet ileride devletçiligimiz olsa, o çoq qolaylı olacaq. Eñ müimi, demek, tilniñ müimligini añlap olamaylar. Çünki adamlar dey ki, yahşı, men qırımtatar tilini ögrenerim, o maña ne berecek dep. Birisi dey, men qırımtatar tilini ögrenmek yerine, demek, men ingliz tilini ögrensem, men, demek, çetelge barıp çalışmağa imkânım olacaq ya da daa bir şeyler. Qırımtatar tilini bilse, maña ne berecek dep, tek özara laf etmege. Demek, böyle argumentler de eşitemiz, adamlar tilniñ müimligini añlap olamay, bu demek bizim temelimiz, demek qırımtatar olğan soñ bu til, medeniyet, dinimiz. Tilimiz olmasa, demek biz qırımtatar degilmiz, biz musulman ola bilemiz, amma biz endi qırımtatar degilmiz, başqa bir millet parçası ola bilemiz. Demek bu identifikatsiya, demek böyle eñ, eñ, eñ temelidir. E, bu temel ve daa şöyle bir şey bar, misal olaraq biz qırımtatar tilini bilemiz, men, Şevket, siz ve digerleri ve ilâhre, ve biz sadece qırımtatar tilinde laf etmeymiz ki, yani biz, ebet, qırımtatar tilinde laf etemiz, faqat bir çoq diger türkiy tillerni de añlamaq imkânları bu qırımtatar. qırımtatar tilini bilmek doğru, e? Misal, türklerni yahşı añlaymız, azerbaycanlılarnı, özbeklerni, yani bütün türkiy dünyanı añlamaqta böyle bir zorluq çekmeymiz, degilmi, Seyran ağa? Gülsüm hanım, siz şunı pek pek doğru ayttıñız. Bizge, biz tilni bilmek kerekmiz. O, o bölek, a o şart. Tilimizni biz bilmek, ögreneler diger tillerin. Amma biz öz tilimizni bilsek, ebet, bir qaç tillerini de biz menimseycemiz, bilecemiz. Türk tillerini olsun, qazaq tilin, azerbaycan tilin. Amma mına bunı biz balalarımızğa, evlâtlarımızğa bunı nasıl añlatmaq, anavın yollarını biz qıdırıp tapmaq kerekmiz. Til, til, ana tili o Adam doğğanda o tilnen doğmaq kerek. Ebet, bu ana-babadan. Birinci nevbette mına bu ana-babası egertim balasına doğulğannen rus tilinde aynenini aytsa, ebet, o rus tilini ögrenecek. Amma ana tilinde ayneni aytıp yuqlatsa, ana o bala endi yavaş-yavaş ana tiline aşılanacaq. E, birinci nevbette bu Bala yanıp bala doğamı, onıñ günahı yoq. Ona nasıl til aşlasañ, onı alacaq. O bir, a o rusça aytqanda, gubka kibi. Ne aytsañ, onı çekecek özüne. O birinci ana-babadan bağlı. Ana, birinci ana-babadan bağlı ana tilin balağa aşlamaq. O bala günahsız doğa. O, aytam da, nasıl sen onı etseñ, ana o tilin o menimseycek. Büyükten büyük teşekkür. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, Seyran ağa, bizle bağlanğanıñız içün ve men canlı yayında sizni, inşallah, bizde ATR telekanalınıñ yayınında 22 fevral künni Ana tili kününe bağışlanğan marafon olacaq ve biz, men sizni şimdi canlı yayında bu marafonda iştirak etmege davet etem, bağlanırmız siznen daa, inşallah, ve til meselesini daa tafsilâtlıca yayınlarımızda muzakere etermiz. Çoq sağ oluñız, Seyran ağa. Alla razı olsun, kene de Alla rahmet eylesin İzzet ağamıza, çoq yazıq işte, bugünki mına eşittirüv onen bağlı edi, amma aytam da, inanılacaq şey degil, yarın qısmet olsa toplanıp işte bu cenaze merasimini kötermek kerekmiz. Epimizge Alla sağlıq bersin, özüñizge mıqayt olun. Siz de cümlemiz. Saqlanın, özüñizge mıqayt olun. Teşekkürler. Seyran İbraim bizle canlı bağda edi, şair, Qırım gazetasınıñ muarriri. Til meselesini laf ettik, Şevket, men sen, men biraz seni maqtamağa isteyim şimdi canlı yayında. Seniñ balalarıñ küçük, amma qırımtatar tilinde laf eteler. Laf eteler. Mına, sayğılı dostlar, canlı sizge böyle bir misal ve bu aqiqaten de çoq müim, bu Seyran ağanıñ aytıp keçkeni ve siziñ misaliniz üzerinde de menim tüşünceme köre, bu aqiqaten de büyük böyle misaldir. Ve balalarnıñ üç yaş, üç yaşında degilmi, üç, dört yaşında sadece qırımtatar tilinde laf eteler ve olar endi bu tilni unutmaz. Olar endi Yaşlıqtan aşlandı. aşlansa, demek, bileler. Şimdi endi farqına barıp başlay balalar, qaysı, demek, qazaq tili, qaysı ana tili olğanını. Amma Çünki olar, unutmazlar onı, temel çünki bar olar çünki. eki tilini de bileler. Şimdi bala bağçasına barıp başladılar, anda ukrain tili. Onıñ içün endi bir qaç til bileler, ingliz tilini de ögreneler. Onıñ içün episi beraberlikte. Amma evde Mektep bir sadece şey keder qırımtatarca etmey. ögretesiz, e? Em apayıñız, em siz. Maşallah, çoq güzel. Şevket ağa, keliñiz, bağlayıq yayınımızğa şimdi daa bir nevbetteki musafirimiz Qırımdan. musafirimizni. Rustem bey Mustafayev bizle canlı bağda, siyasiy mabüs Server ağa Mustafayevniñ babası. Rustem ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm, aqşam şerifler hayırlı olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Rustem ağa, mına çoqsı bir toplaşuvlarda köre edik, İzzet ağa siznen beraber bu Qırım birdemligi toplaşuvlarında iştirak ete edi, öyle bir fikirlerini ayta edi, destek sözlerini ayta edi ve resimlerde de köremiz, beraberlikte mahkeme toplaşuvları olsun, Qırım birdemligi areketiniñ toplaşuvları. Siziñ hatırıñızda İzzet ağa nasıl qaldı? Birinciden, Alla rahmet eylesin, yatqan yeri mekânı cennet olsun. Amin. Amin. Endi çoq şeylerni menden ögüne aytıp qoydılar, no men de olarğa qoşulğanımdan başqa özüm fikirimni de aytmağa isteyim. Mıtlaqa Şevket Memetovten İzzet ağanı körsetken nemeñizde, peredaçañızda, o bitken soñ, bizde o saat onlarğa yaqın bitti o aqşam. Ondan soñ eri bir telefon açıp baqayım İzzet ağa dedim, bu on dörtünci yanvarda olğan vaqia. İzzet ağa bir kereden telefon köterdi, Nasılsıñ, tanıy, ebet, tanıy bir-birimizni, siz aytqanıñızdayın, Cemilevniñ mahkemelerine de beraber, men alıp, özüm alıp, beraber barıp qaytıp kelgen edik. Yol boyu anda laf ettik, çoq fikirler. Amma on dörtünci yanvarda laf etkende pek çoq başqa tarafından aytqan. Tatar tili üstünde aytılğan laflar, mına bugün bu çoqsu onen bağlı oldı. Özüm de onı aytırım dep otura edim, amma o laf özü yerine keldi. Men aytacağım, özümden bir şey olsa, mına qonşum bar, bir qart adam, 89 yaşqa kirdi. Ebet, sizler Özbekistanda yaşadıñız, tiliñizni saqladıñız. Yoq, Asan ağa, men şay degil, deyim. Bizde, Alla rahmet eylesin, babam 25 senesiniñ balası edi. Alla rahmet eylesin, pek yaş keçindi, 61 yaşında. Onıñ içün Server de babamnıñ adını qoydım. Mıtlaqa babam mına bu laflarnı o vaqıtları biz bala olğanda ayta edi. Lenin bayrağı gazetasını er vaqıt yazıp ala edik de, mıtlaqa onı yerge teşterep qoymañ da, onıñ içini açıp oquñ dey edi bizler mektep balası olğanda. Yol qapıdan yatqa çıqqan soñ nasıl tilde laf etseñ laf et, mümkün yol qapıdan kirgende selâm aleykümden başlap, bütün lafıñ evde tatarca olmaq kerek dep bizlerge, balalarğa, bizlerge. Men de o şekilde özümizniñ balalarğa da mına şu şekilde ögretip keldim. Men mını, bunı sizden soramağa istedim, çünki bizim yayınlarımızda, mına biz Server ağa Mustafayevnen endi-endi tanış olğanımız vaqıt, men aqiqaten de onıñ ter-temiz qırımtatar tiline böyle bile çoq begengen edim, çoq taaciplengen edim ve böyle çoq aşıq olğan edim o tilge dep aytmağa mümkün, çünki Server ağa tatlı tili, er daim bizim yayınlarımızğa bağlanıp, temiz qırımtatarca laf ete edi. Ve sizden babası olaraq nasıl bunı yaptıñız, yani nasıl siz bunı becerdiñiz degen sualni azırlağan edik zaten. Ana, men sizge bilgendayın, bilgendayın sizge cevabından başladım. Sınçıq endi, Server endi, oğlum, qayda olğanını bilesiz. Anda otursa da, temiz qırımtatar tilinde, mına Sınçıq Bekir ağa laf etti, Seyran laf etti. Olarnıñ gazetine de temiz tatar tilinde, mına yaqında eñ kiçkene qızçığını, o ketkende üç ay, dört aylıq edi, Sınçıq üç yaşını toldurdı, oña bağışlap mektüp yazğan, gazetke basıldı. Çoq sağ olsunlar, Seyran ağa, Seyran, neme, Bekir Mamut. Olar özleri gazetke qoydılar. Ondan soñ artından anasınıñ doğulğan künü oldı, Sınçıq büyük oğlunıñ doğulğan künü oldı. Episine bağışlap tatar tilinde, mına telefonda ve Feysbukta bar, belkim sizler de oquğandırsız. Men Oquyıq, oquyıq mektüplerin. Öyle olğan soñ Sınçıq torunlarnen şu şekilde çalışam. Evde bütün vaqıt tatarca laf etemiz, bütün şiirlerni Büyük oğlu endi Qurannı oqup çıqtı, pol başından soñunacıq. Maşallah. Sınçı qısmet olsa, 26 fevralde babamı, meni babam, Serverniñ qarbabasınıñ yılı olacaq, 26 fevralde. Büyük torunıma, Serverniñ oğluna Yunusqa ayttım, sen endi Quran oqumağa bilesiñ, mına senden bir dane qırqlama bolsun, azırlen dedim. Mına sınçı uje Qırq qaç tane, 40 tanege yaqın oqup çıqayata Yasinlerni. Quran hatım yapacamız, Alla qısmet etse. Mına, demiki aytılğan, menden ögüne aytqan adamlarnıñ lafına, soñ şu mıtlaqa İzzet ağanıñ aytqan laflarına tegişli laflar. Er kes özünden, özünden, mına men özümden başlayım, soñ endi başqaları özleri baqsınlar. Bosna aytqan laflarını, Serverniñ öyle laf etkenleri onıñ içün şay. Babam şay bizge qoyğan edi, men balalarıma qoydım, endi torunlarımızğa da bu şekilde ketemiz. Mıtlaqa oña tatar mektebinde de oqumağa kerekmey. Mıtlaqa otdelno zanimatsa etmege de kerekmey. Yüreginde olsa, ana-babası özün vetanperver, millet, milletçilik degil, milletçilik degil, milletni sevgen adam olsa, bu işin üstünde çalışsa, neticesi çıqa bile. Pek güzel ve mümkün olsa, Server ağadan soñki nasıl haberler bar, qayda şimdi tutula ve neler yaza mektüplerinde? Server oğlumdan yaqın vaqıtte ses arqalı, telefon arqalı körüşüvler, beşler yoq. Mına bu neme, pandemiya sebebinden advokatlar eki-üç kere kirip çıqtılar. Başqa balalarnıñ mahkemelerine barsalar da, mıtlaqa bizim balalarğa da kirip çıqalar. Öyle advokatlardan alğan haberlerimiz bar, hepsi sağ-selâmetler. Sorağanlarğa er vaqıt selâmlar, pek çoq balaban selâmlar ayttırıp cibereler, dedi. Bütün lafım qaytıp-qaytıp soñunda selâm aytıñ, destek olğanlarına, mına böyle bir qorantalarğa yardım etkenlerine. Çünki men İzzet ağa içün bu şeylerni etecek edim. İzzet ağa da bu işin üstünde pek çoq çalıştı. Bütün Krımskiy solidarnostlerde Halqın göñlün bizlerge, bizlerni, kelgen musafirlerni er vaqıt göñlün kötergen adam, insan edi. Onıñ içün mına bu başta aytqan laflarım, telefonda laf etkende beş-on daqqaçıq laf eteyim dedim, bir buçuq saat laf etkenik, vaqıt keçkenini de sezmey qaldıq. Bu şeylerniñ üstünde men onı mında özümizge Bağçasarayğa da misafirlikke çağırğan edim, bizim cemaatnen de azçıq kelip körüşiñ, mıtlaqa barıñ degen laflar bar edi. Endi közüm ögünde, bugün bu haberni eşitken soñ, közüm ögünde bütün şu bir buçuq saat laf etken laflarım közüm ögünde kelip tura. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa, bizle bağlanğanıñız içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sağ oluñız. İzzet ağa da endi vetanperver, milletsever, dindar, bütün balalarğa, o yaş, qart ayırmay edi. Mına men bu tarafını pek seve edim. O özüni er vaqıt laf etken adamnen özüni teñ ete edi. Bir vaqıt töpeden aşağı baqmay edi. Betine baqıp doğrudan doğruğa sögecegin de, maqtaycağın da episi yerinde edi. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa. Siyasiy mabüs Server ağa Mustafayevniñ babası Rustem Mustafayev biz ile canlı bağda edi. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz, faqat yekünlenmezden evel mına, sayğılı dostlar, İzzet ağa İzedinov aqqında bizim yayınımızğa bağlanğan musafirlerimizniñ aytqanlarını epimiz diñledik, eşittik, suallerimizni seslendirdik, cevaplarnı eşittik beraberlikte ve aqiqaten de insan özüniñ bütün ömürini qırımtatar milliy areketine bağışladı ve aytıp keçirilgen er bir sözni soñuna qadar bu sözlerge lâyıq olğan bir insandır, çünki qırımtatar halqınıñ, aytqanım kibi, eñ başta sadıq evlâdı olaraq bizim aqlımızda saqlanıldı. Şevket, kel, kel beraberlikte şimdi cenazeniñ ne vaqıt olğanını daa bir kere Cenaze daa tekrarlayıq. bir kere hatırlatamız, Seyircilerimiz. efirimizni başında aytqan edik. Ve daa bir kere hatırlatamız, İzzet ağa İzedinov bugün kovid 19 hastalığı ağırlaşması neticesinde vefat etti ve yaqınları, tanışları haber etkenine köre, cenaze merasimi yarın Aqmescitte Abdal mezarlığında saat on ekide qılınacaq. Onıñ içün qoşula bilgenler, qoşulıñız, amma pandemiya şartlarına köre, demek, bu Sıñırlanuvlarnı riayet etip, maskalar taqıp, cenazege imkânıñız olğanlar, barıñız, qorantasına destek etiñiz ve İzzet ağanı böyle bir yahşı sözlernen bugün de añdıq, er kes yahşı sözlernen aña, demek, tek bu keçingeni içün degil de, İzzet ağa kerçekten de böyle faal ve Aktiv insan edi, er vaqıt böyle bir er bir miting köre edik, er bir toplaşuvlarğa qoşula edi, iç de pervasız qalmay edi ve tilimiz içün pek yana edi ve er vaqıt ayta edi, ana tilimizni unutmasañız, ana tilimiz olmasa, iç de bizim kelecegimiz Qırımda böyle millet olaraq kelecegimiz yoq, dep ayta edi. Sağlı dostlar, siz bizden ayrılmañız, çünki ATR telekanalını ukrain tilinde yañlışmasam, e, Zaman informatsion programması devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve müim suallerni muzakere etmege devam etecekmiz. Biz ile oluñız, körüşkence. Körüşkence.